Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla majilla mataqllaqtanchikpa uqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki rimariyninchik nisqan programanchikman chaykamuchkanchik kunan miércoles chunka punchaw isqun pusaqnin pusaqninpi mamallayman pusaqnin patachaypi rikaw wawqillaykuna pallaykuna miércoles miércoles horanchikpas 8:11 de la noche. Apurawchallaman horapas apurawchallamanmi horapas ripuykullachkan. Willakuykuna wawqillaykuna pallaykuna willakuykuna kay sasachakuy riki kay qasa urqu nisqanpi pistakunapas nuyukachachkan chaypi chaqaya auto puyti kurusqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay qasa urqu lawpi kay puka carro chayna illaychik wawqillaykuna pallaykuna illakullaychik cuidaollawan cuidauchallawan ya ama ya illaychik apurawmanqa loco hinaqa amataq ya riki aw puñu puñuysanqa miski puñuchaykuychik puñunayroptikichik puñuchaykuychik chaymanta riki rinkichik riki aw mana chayqa imapas pasasunkichikman. Saluditos para los amigos, para kaypi kachkarqa saludokuna para Abel Ataucusi, para Moisés Flores, chaymanta a ver, ahorita tenemos para Fernando Huamán y lliwpaq riki wawqillayku lliwpaq riki rimakuykuy. Chay rato mana mensaje chayamurachu programa tukuruptinña mensaje chayaramusqa y chayraq riki rimarimuchkani wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, kay willakuypas chayamun wawqillaykuna pallaykuna kay willakuypas chayamun kay karu llaqtamanta waka Acos Vinchos, aw Acos Vinchos chayman illarisunchik wawqillaykuna pallaykuna chaypitaq kachkan riki iman nina rawray ninku riki wawqichallay panichallay qaya kay willakuy chay karamun kaynatam rupakuchkan ninku Acos Vinchos kunan piraq waknata kañay pullan Acos Vinchos wawqillaykuna panichallaykuna amaya chaykuna kañakachakuychikchu parapas yanqallatam qhawakachamuchkan parapas runturumusqa yaw sosegado chaynaqa kayna rupachiychikchu amaya kayna rupachiychikchu. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Qayna punchawtaq rimachkarqanchik kay namanta riki aw kay bolivarianos nisqanmanta. Kunan riki kay semanata apakunqa Juegos Bolivarianos. Hinaptin iman pasakun? Mana riki estadiopas qispinraqchu. Mana estadio qispinraqchu. Chayna tiyana chayraq este ningu chaypi inti qispimunan lawpi chay tiyana chayraq armasqa kachkan. Armasqallaraq manaqa ni qispinapaq ni vaciawllatapas ruwankuraqchu. Y uklawkuna igual chaynallataq chay samanakuna chay pukllana aw porque a ver unay wataña wawqillaykuna pallaykuna yaqa kimsa wataña miki pasaron chay tayta Carlos Rúa Carvajal nisqaraqmiki aw qatikachakamuspan ruegapakamuspan apamurqa kay Huamangaman sede de Juegos Bolivarianos. Kunanqa kay Huamanga llaqta y kay Oscorima, Oscorima mana chaytapas cuentata qukunchu kaywan riki Oscorimapas promocionakunman rikarqa. Kay Ayacucho llaqtanchikta wawqillaykuna pallaykuna pinqayman churachkanku. Porque Ayacucho mistirimaypi niykusaq kay rimaychata. Parece que Ayacucho o nuestras autoridades de Ayacucho no tienen suficiente capacidad para poder desarrollar actividades internacionales de gran magnitud. Qichwapi. Manan autoridadninchikkuna, wawqillaykuna, panillaykuna kay Oscoriman qallaykuspa mana capacidad kanchu kay Huamangapi, kay Ayacucho llaqtapi hatun actividades internacionales nisqan ruranapaq hina. No, no tienen capacidad. Pay yaykuruspallan nirqa, yuyachkani chay nisqanta. Llullam chayqa yanqa huk clase pukllaykunata apamunqaku, Ayacuchanoqa ni pukllaytapas yachanchikchu. Ima pukllaykuna chayqa, eso es mentira. Kayna wakna nispam chay Ruapa contranpi rimarqa. Ganaruspapas, yo no voy a llevar a cabo, es mentira. Upa gasto, chay gastanataqa hukkunapi gastasunchik. Chay pukllaypi gastanataqa mejor gastasunchik huk estadiota ñurakuykusunchik chay qullqiwan nispa. Pero manataq chay actividad ruwanapaqqa manataq wawqillaykuna pallaykuna gobierno regionalchu churan, sino gobierno central a través de un proyecto. Chay proyecto kay actividadkunata rurachin wawqillaykuna pallaykuna. Limapipas chay pasaq actividadkunata y kunan kay Ayacuchopaqpas ampliaykunku y chay proyecto ruwachin. Este, municipalidad, tanto región, simplemente es gestión. Antes paykunaraq chaskin chay qullqita hinaspa chay qullqiwan actividad ruwanku rika, más bien se benefician. Pero pay nirqa mana en vez de chay qullqita qumuwasunchik hukkunata ruwananchikpaq. Ayacucho quiere obras nispa. May chay obra wawqillaykuna pallaykuna. Hayka actividadkunam o hayka deporte nisqanmi o hayka pukllaykunam chay apakun chay Juegos Bolivarianospi 48. 48 pukllaykuna. 48ninmantam riki poco a poco rakirqaku Limapiña apakunqa, Limapi kachkanña rikaw chay punta actividad rurasqanku rikaw. Entonces, Panamericanos nisqantachu Limapi rurarqaku kachkan riki local. Aw? Kachkan pukllanakunapas kachkan completo riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ya? Entonces chaymi rakirqaku poco a poco. Qayna watapas, qayna watapas wakiqmi apakunqa kay Huamangapi como mana completochu, wakiqñataqmi wakpi. Pero qallariyninmanta planificasqa karqa maypi apakunanpaqmi kay Huamangapi, Quinoapi, Huantapi. Huantapi riki chay yaku pukllaykunapi, chay Huanta ukun mayupi, kikin Huantapi kachkan estadiopas hatun estadio y kay napi rikaw kay Quinoapi actividades protocolares o ceremonias nisqan rikaw. Y de paso chay altunpi kachkan rika alto urqu, aw, chay urqumanta rikaw huk actividadkuna ruwanapaq kachkan, aw, parapente, paracaidismo, no sé, chay actividadkuna partichu imayna, bueno, en fin, kan riki wawqillaykuna pallaykuna espacio. Y kay Huamangapipas igual rikaw. Kay Estadio Leoncio Prado, Estadio Cumaná y Estadio Las Américas, chay kimsanpi apakunan karqa. Ari haynawata mana local aypaptin imata rurarqaku, colegiokunataña. Colegiokunapa sumaq rurasqa kachkan rikaw chay formakunanku hatasqa rikaw. Mejor chaypiña armarusunchik nispa riki warmakunata samarachispanku armarqaku haynawataqa. Pero kunanqa mana atinkuchu armayta porque están full clases, pleno clasepi kachkanku, pleno examenkunapi. Noviembre killallapiraq mana riki iskay semana perjudicakunmankuchu. Haynawatañataqmiki Mariscalpiqa samarachinku riki warmakunata apuram examen qurachispa samarachinku y adelantarachirqaku rikaw. Hasta sábado, domingo riki warmakunata asistichispanku, adelantichispanku, pero kunanqa riki nallapiraq noviembre kachkanchik, mana diciembremanpas chayanchikrachu, por lo tanto mana chay actividad apakunmanchu. Hinaptin nirqaku mejor Limapiña, Limaman riki rakirunku nisqaypina. Y kunanqa se pierde la sede wawqillaykuna pallaykuna. Por culpa de Oscorima, por culpa de nuestras autoridades. Chay mistipi nisqaypinapas mana autoridadninchikkuna kanchu capacidad yanqallam alabakunku. Obra kay, obra wak. Chakra runata campesino runataqa engañawanchikya. Huamanguino wallpasuakunatapas engañaykarin yaw. Pero kay hatun actividadkunaqa rikaw son actividades internacionales. Kay Ayacucho llaqta cuna de la libertad americana nispa sutinchasqa chayna promocionasqa. Kay actividadkunata alli allinta ruraykuspa promocionakunman karqa hinaspaqa watakunamanpas ya ari chay llaqtapiqa allinta ruranku. Vamos a apoyar, vamos a seguir apoyando. Allin quedaswan karqa. ¿No? Pero ahora no, se pierde. Kunan hayka haykachallañas apakunqa pichqachallaña. Pichqa actividad. ¿Ah? Porque incluso acá kananpipas, kananpipas rurasun, wakpi escenariota wakpi rurasun, pero kananpas mana sumaq tukusqasa kachkan. ¿Ah? Imanintaq? ¿Ah? Eduardo Huacoto, gerente regional, paypas ña denunciasqaña kachkan por malversación de este de fondos del estadio, kay estadio ruwasqankupi. Ah, Huacotontin, Oscorimantin uchku wasipi tiyanqaku. Mano derecha de Oscorima, payriki nin. Oposikunkum chay ODEBO, Organización Deportiva Bolivariana. Manas paykuna munanchu kay kananpi apakunanta porque mana kay kanan chaypaq hinachu, sino feriapaq rurasqa. Feriapaq rurasqa kasqanrayku no se puede hacer, nirikaw manas ODEBO munanchu. Organización Deportiva Bolivariana ninrikaw. Ah, hinaspa nin mana kananpiqa kanchu pukllanapaq, mana kanchu campollampas ni lozallampas kanchu. Hinaspapas mana sumaq tukusqa kachkan. O sea, otro pinqay wawqillaykuna pallaykuna. Ah, yanqapaqcha Oscorim kay obrakunatan tukuchaykachinman rikaw kay actividadkuna hamuchkaptinqa chayllapipas alabakunanpaq. Ah, kunanqa pinqaypi lluqsichkan rikaw. Gestión nin pinqaypi lluqsichkan wawqillaykuna pallaykuna. Yanqapaqcha Rolexkunatapas Boluarteman qun rikaw. Si chaymanta facilitamuchkan hinaptinqa riki kaykunatam priorizaykunman karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Aw. Pero manayá priorizanchu. Más bien oponekurqa, oponekurqa, ahí está pues. Ahí están los resultados, wawqillaykuna pallaykuna. A incapacidad, ineptitud nispa nichkanku, o sea, mana valeq, mana yachaqkuna yanqalla rimakachanku, chaqa chaqa nichkan, chaqa runataq engañawanchikya, pero kaykunaqa a nivel interno tiene que haber calidad, tiene que haber principalmente calidad wawqillaykuna pallaykuna. Y calidad ruranapaqqa sumaqta riku organizano wawqillaykuna pallaykuna. Tenqa kunanqa yaqa llapan disciplinakuna ripukun Limaman. Ya Limaña sedeqa kanqa. Kay Ayacuchopiqa solamente pichqachallaña kanqa nichkan riki, es una burla prácticamente wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Incluso bromapi hina nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Como kananta mana aceptankuchu, pero kachkan Mamasori riki pukllanapaq, un localcito. Maykaqta Mamasorita riqsinkichik, chaypi kachkan local pukllanapaq riki EMADIpi. Chaytapas proponerunqakuchá por emergencia nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Autoridadkuna ima nichkantaq kaymanta, ari, a ver, uyariykusunchik. A ver si tenemos un audio. Total, wawqillaykuna pallaykuna. Manam manam ñuqallanchikchu, sino kikinkum kay autoridadkunam wawqillaykuna pallaykuna pinqayman churakuchkan. Es el mismo Oscorima. Kaywan demostrachkan incapacidad, no puede, no sabe asumir responsabilidades grandes. Chakra runallataqa, claro, engañakunyari, kaw. Ari kaynatam chay canal NP wawqillaykuna pallaykuna rimarinku kay pukllaymanta. Uyarisunchik. Entrevista, Carla, es muy lamentable lo que está ocurriendo y lo que estamos viendo. Empresas mineras en todo el Perú. Señor. Gracias por la entrevista, Carla. Es muy lamentable lo que está ocurriendo y lo que estamos viendo. Esto es cuando se le entregan las cosas a gente que no piensa en el Perú, que piensa en sus intereses personales y son unos ineptos, ¿no? Es la suma de estas cosas y es la consecuencia de haber nombrado personas, pues, que no están capacitadas para desarrollar estos temas. Y bueno, ya entiendo que el presidente quería dar una vuelta de timón en esto, ha nombrado al señor Sergio Ludeña, que he logrado conocer y sé de sus intenciones, y es una persona que viene del sector privado, viene del sector construcción, pero lamentablemente él tiene una papa caliente y que ya están en el Perú, han llegado, ya han empezado a llegar las delegaciones. Entonces, ya, y muchas de las obras, digamos, de las pruebas, en lugar de hacerse en Ayacucho, se van a tener que hacer en Lima, y las que, digamos, si las que se puedan se harán en Ayacucho, porque, caramba, la sede era de Ayacucho, ¿no? Yo me acuerdo que me invitaron a mí en febrero del 2020 para visitar Ayacucho y los veía con mucho entusiasmo y, bueno, era otro gobierno regional, ¿no? Y eran otras condiciones. Entonces, los veía con mucho entusiasmo, pero no, Ayacucho no se merece que le hayan hecho estas cosas. Claro, ¿no? Y sí, la obra debe haber empezado en 2023. ¿Usted cree que con este nuevo cambio de timón que está teniendo el IPD, usted está señalando que el señor Ludeña, digamos, es una mejor figura que su antecesor, señor Tong, ¿no es cierto?, que justamente desactiva el proyecto Legado. ¿Debería volver o podría volver a realizarse un nuevo proyecto Legado en miras a esa experiencia, justamente pensando en los Panamericanos del 2027? Mire, el señor Tong le pareció que e inventó que por mayor eficiencia había que subsumir el proyecto Legado en el IPD. Nadie en su sano juicio, digamos en lo que es empresas, junta una manzana podrida a una que está rojita y linda. Sana, ¿no? Claro. Esto es lo que ha sucedido, ¿no? Y argumentaron pues que esto era por eficiencia. Nosotros copiamos, porque las cosas buenas se copian, del modelo que se hizo para las Olimpiadas de Londres, y Londres hasta ahora tiene el legado, es ahí la London Legacy se llama, legado de Londres, es la entidad que está a cargo de las obras que se hicieron para las Olimpiadas. Gracias por la entrevista, Carla. Es muy lamentable lo que está ocurriendo y lo que estamos viendo. Esto es cuando se le entregan las cosas a gente que no piensa en el Perú, que piensa en sus intereses personales. Así es, wawqillaykuna paykuna. Pitaq rimarichkan kayta, expresidente de Juegos Bolivarianos. ¿Ah? Expresidente. Y kay rimay, kay rimay, mana kay ñuqallachu, mana kay Ayacuchopichu. Ña rimasqaña, willasqaña kachkan a nivel del Perú y a nivel internacional. Kay programataqa riki, kay parte uyarisqanchiktaqa ruraykurqaku Canal N. Ese canal prensa mermelera ninchik chaypi. A canal de los pitucos. Y Canal N por cable a nivel nacional, incluso internacional. Kaypi claro y claroyta pinqayman churachkan Huamanga llaqtata y principalmente autoridades. Autoridades nichkan riki incompetentes. Paykunaqa bolsillollampim piensanku, manam kay Perupi piensankuchu, manam ni llaqtanpipas piensankuchu. Paynin ñuqa aceptarqani Ayacuchopa apakunanpaq porque qawarqani karqa potencia karqa riki. Chaqa chay Carlos Rual Carvajalmanta rimaspa riki payqa kay papakunqa kayta wakta rurasunchik kayna proponer hinaptinmi ari allinmanmi. Una alternativa Ayacucho kaywan mejorakunman. Principal tema turismo. Segundo, kay obrakuna servikunman qipa wiñaypaq nispa riki. Payrika ninchaq claro y clarito. Ñuqa kay Huamangata hamurqani chaypiqa ari huk autoridad karqa, tenqa he visto como potencia nichkanraq. Eso es Ayacucho, potencia mundial. Pero lamentable autoridadninchikkuna Ayacucho llaqtata pinqayman churachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y kunanmanta manaña kay Ayacuchopi imapas hatun actividad ruranapaq seguramente manaña munanqakuñachu. Ari por tema de bicentenario, bicentenario, capitulación de Ayacucho, batalla de Ayacucho, chaykuna karqa riki chay cliché nisqan riki, chay gancho. Imayna manachu challwanapaq titita watarunku, facilta challwan anchayna titi karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay Juegos Bolivarianos apamunapaq, mana chayqa ni apamunmankupaschu karqa, ni kaymanta ni rimachkaswanchu karqa, huk-kaqnin llaqtacha apakunman karqa, Ecuadorchusmi apakunan karqa, no sé may llaqtamancha apananku karqa, huk lawman. Kay sabadollataña, falta cuántos días wawqillaykuna pallaykuna? ¿Ah? ¿Cuántos días falta? 3 días. Ñas delegacionkuna chayamuchkankuña, nichkan, ¿ah? Porque imaynanpi delegacionkuna chayamuchkanña, mana chay ratullachu chayamunku, porque delegacionkuna miki chay pukllaypi gananankupaqa chay aclimatación nisqanta rurananku, chaymi semana, iskay semana faltachkaptin delegacionkunaqa rispa chaypi aclimatación nisqa. Ayacuchoqa riki altura rikaw, 3000, más de 3000 metros sobre el nivel del mar, así que no, sasacham samatia riki Huamangapiqa. Y rutanchikuna avión hamuspapas o carrowan hamuspapas a veces kay chukamun rikaw, chukamun kay apachita, apachitakuna kachkan rikaw. Chay apachitanchikkunapim riki hamamunku, hayk'aqtaq apachitakunapi wañunku. Entonces necesita aclimatación. Chaypaqmi. ¿Ah? Porque manami que lliwchu chaykunata mana ñuqanchik yachanchik, ñuqanchik illayllata yachanchik. Hayk'aqta chay por falta de aclimatación, falta de descuido wañukunku. Incluso ayacuchanos. Vecinoypas riki kay Huamangapi toda la vida yachakuq. Warmankuna hakuchik pasyakaramusunchik, Limata pusarunku, Arequipata pusarunku, pisipay pisipayta kutirichimunku, apachita wañuramun. Ni mana payllachu, cuántos casos wawqillay. Entonces, por eso necesita aclimatación, chaymi deportistakunaqa semana, iskay semana faltachkaptin ña puririnkuña, hinaptin chaypi samachaykuspa rikaw, ya aclimatakuykuspaqa ya gananqaku chay medallakunata, es ganar medalla también pues tiene su prestigio, pues wawqillaykuna pallaykuna para los deportistas. Ña Limapi ñakachkanku, pinqayman churachkan Ayacuchota, Ayacuchopi mana ni chay ruwanallatapas tukuchichkankuchu, chay proyecto karqa legado nisqan, chay legadotapas kay gobierno miki chinkarachin. Pero chay proyectowan miki kay actividadkunaqa apakunan karqa, mana miki kay gobierno regionalpa qullqinwanchu. Y ahí está, pues Corima, chay upunikusqan, ahí está, son los resultados. May Oscorima ni opinionllatapas qunchu. Ña riki incluso promocionasqañachusmi kachkan kay actividadkuna, wawqillaykuna, pallaykuna. A ver, creo que por aquí estaba viendo una promoción de la actividad. A ver, vamos a ver, dice bolivarianos. A ver qué dice, este es de 2024, ¿no? Bolivariano 2025, ¿dónde está? Cancho. Cancho, 2024 no es alguien promocionas kasqa 2025 ni siquiera está promocionado. Ah, no hay ni una publicidad de 2025. Ah, Haynawata allinchataraq promocionarqaku, rika apakuchkan kay wak. Ahora ni gobierno regional, ni chis, ni mus, ni nada, wawqillaykuna pallaykuna. Ah, gobierno regional Ayacucho ni rikurinchu imallanwanpas. Haynawata ruwasqanku ichaqa ay más o menos charaq karqa, mana chiki perfectochachu, pero a lo menos. ¿Ah? Aquí dice, ahí está. Kayllata único tarirunchik como a ver, un ratito vamos a dejar. Ay, kayllata menos chaykasunchik porque kay espacio mana juntanqachu. Aquí está, creo. No es dónde está. Mamalla, mamalla, uchuychallam kasqa. Ahora sí, aynachataña chaynallataña qawarunchik. Aquí está. Ahí dice, faltan 3 días con 5 horas. Ahí está Odebo, todos. A ver, kay tukupayninpi pikunam kachkan. Ay, ay, ay. Escaparon, aquí está. Gobierno Regional Ayacucho, Compite Olímpico, Instituto Peruano del Deporte, el IPD, Ministerio de Educación, el ODEBO. ODEBO miki kay Olimpiadas organiza. Ahí está. Lo único que se ha encontrado. Un poquito de publicidad. ¿Ah? Pero kaypis conteo mana chaymantaq kanchu. ¿Ah? Aunque ña Limapiqa IPD wan riki ya parlakachachkankuña, rimakachallachkankuña. Ah, a ver, ahí están algunas fotos. Qhawarisunchik, ahí está. Limapi kayta riki ña qallaykunqaña nispanku chay conferenciakunata ruwakachachkankuña, ahí está, pues Bolivarianos, Ayacucho, Lima 2025. Makikunatapas haywanachakusparaq ahí está, parlachkanku rikaw. Jefekuna, paykunapa makinpi rikay actividadkuna ruray rikaw. Mientras gobierno regionalpaq simplemente imam paypa funcionnin karqa gobierno regionalpa, gobierno regionalpa funcionnin simplemente mistipi nisunchik, dar las condiciones para la actividad, nada más. Ima chay condicionkuna? Ah, chayqa riki pukllanapaq localkuna, samanapaq, mikunankupaq, nada más. Pero chay pukllanapaq localpis kanchu. Kaqaya ñas llama bolivariana, mana kay chakra llamanchikchu, esa es otra cosa. Kay llama nispaqa kay ninatam nichkan, ya. Ahí está. La llama bolivariana ya llegó al Perú. Pero parece que no va a llegar a Ayacucho. Ahí está la llama bolivariana, ahí está los responsables de las actividades. Ahí está, pues la llama bolivariana, ¿verdad? ¿No? Chaykaramun avionpiraq. Aw. Hay hunakuchkanku kay Perupi chay chaskiwaya chay llama bolivarianata nispa chay IPD chay umachiki chaskichkan riki. Ahí está, la llama bolivariana. Actividad es un engaño prácticamente, ¿Ah? Ahí está. Hace su llegada el presidente constitucional de la República, el señor José Enrique Jerí Oré. Se procede con la foto. Siete, todos mirando en medio, por favor, todos mirando en medio. Recorrer más adelante. Por eso el movimiento olímpico evoca la esperanza de tener un país iluminada a través de la llama bolivariana y el inicio de esos Juegos Bolivarianos con un solo horizonte, la paz. Paz a través del deporte, paz a través del olimpismo. Este sea el inicio de una celebración que honre a nuestros pueblos, a nuestros atletas y a la idea de una región bolivariana más integrada. ¡Viva el Perú! ¡Viva! ¡Vivan nuestros deportistas! ¡Viva! Y que estos vigésimos Juegos Bolivarianos Ayacucho Lima 2025 sea un orgullo para todos. Muchas gracias. Ayacucho Lima nin, kikin José Jeremy suyasqaqa riki, Jaqaytapas uyanta qunqawasqaniña wawqillaykuna pallaykuna. Kaypiqa riki Jeremy chaskichkan, Está con el presidente del IPD, ministro de Educación, paykunam kachkas, paykunam chay llama bolivarianataq chaskisqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Mil disculpas por no reconocer a nuestras autoridades. Todo va quedando listo, nin riki, Juegos Bolivarianos pa gobierno regional dice, todo va quedando listo. Esto prácticamente una burla, pues, wawqillaykuna kay Huamangapi yanqa chay gobierno regional, ahí está, tiene algunas unas cositas. Todo va quedando. Nispa nin, esta es parte del gobierno regional Ayacucho. Está qhawarisunchik. Pues bolivarianos Lima Ayacucho nispaña, porque Ayacuchollapim apakunanqa karqa Juegos Bolivarianos Ayacucho 2026. Qayna watamiki mana riki qispichinkuchu, mana riki aw qispiq hinachu hinaptinmiki Limaman rakirunku, chaymantam poco a poco riki rakinku, rakinku, kunanqa Limallañam, prácticamente Ayacucho yanqa sutillanñam riki wawqillaykuna pallaykuna. Yanqa sutillanñam riki wawqilla, eso ha sido 8 de noviembre todavía, ¿no? Chaypi manachu actividadta ruwaq tukunku riki aw antesala, ¿no? A través de desarrollo social, aw chaypiqa riki aw chay kaynam chay llama bolivariana chay chaychatawan qhawachaykusunchik. Sí, pues actividades son de trascendencia, son actividades internacionales, pues wawqillaykuna pallaykuna. Kayna actividadkunaqa riki haykapiñach apakunqa riki aw, haykapiñach apakunqa o manapas riki aw. Kay pinqaywanqa manañapas kutimunqañachu, porque kay actividad Juegos Bolivarianos apakun riki aw. Venezuela, Colombia, Ecuador, Perú, Chile chaykunapi y Bolivia chaykunapim chay apakun kay pukllay. Manam Mexicopipas, manam ni Estados Unidospipas, ni Canadapipas, ni Brasilpipas chay apakunchu. Esos Juegos Bolivarianos. Y chay actividadta ruranku y manam watan watanchu rikaw. Es como el fútbol, pero ruyru qatikachaypi manachu chay kan rikaw. Mundial nispa rikaw. Hamuchkanña huk mundial pasaw. Pasar Qatar kara, kunan maypi mapa, Estados Unidos. Estados Unidos igual kay Donald Trump pinqayman yaykurun natin kunanqa kanqa Mexicopiña, México y Canadá. Y wakiqta sinalla apanqaku Estados Unidospi, porque Estados Unidos mana runa riyta munanchu. Chay ruyru qatikachayman wakmantaqa lliwmi riki ilegales nispan qhariaramuwasun y llapa chay inchanchikkuna rinqa ilegal chaytam lliw qhariaramunqa. No, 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 no nispa mana munankuchu Estados Unidosman riyta. Y está fuerte, ¿ah? ¿Ah? Estados Unidosman yaykuytaqa yaykunki, pero sumaq sumaqta controlakuspa. Ahí está la llama bolivariana riki chaygaramun hinaptin riki hasta kay violinistaraqmi chaskisqa riki, tayta violinista. Nos ubicamos más atrás, por favor, porque necesitamos que la toma salga limpia. Sí, por favor, más acá. Paymi chay responsable comité del peruano olímpico, ahí está, Jeri, Jeri chaskichkasqa. Un poquito más atrás, por favor. Amiga, por favor. Microllatapas inalámbrico churawaqchik. Nos ubicamos más atrás, por favor, porque necesitamos que la toma. Ahí están, chaynatam chaskiykullan bien, wawqillaykuna, pallaykuna. Kay actividadkuna apakuptinñachiki ñuqanchik riki qhawarichkasunchik, aw. Anki maypiña apakuptinpas wawqillaykuna, pallaykuna, anki Limapi kaptinpas siempre qhawarichkasunchik huk ratullapa rikaw, principalmente ceremonia, clausura y algunos medallistas chaykunata qhawachkasunchik rikaw. Kaymanta mas rimayraqmi kachkan riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Mas rimari, mas rimari. Otro wawqi, otro alcalde que se va a la cana. Mamallay, mama, taytallay, tayta, imañam alcaldenchikkunata pasan. Alcalde, primero alcalde de Lamar, después alcalde de Cangallo y sus amigos alcaldes. Kunanñataq alcalde de Ayna, San Francisco. Alcalde Ayna San Francisco chaqaya 12 wata prisión preventiva churaykullanku wawqillaykuna pallaykuna. Segunda sala de apelaciones de Huamanga. Está, confirmó la condena, dice. Contra el alcalde, alcalde, mana, ex alcalde, es alcalde. Néstor Pardo Palomino por delito de colusión agravada. Coludikuron, coludikuron, wawqillaykuna pallaykuna. Según resolución 48, pay tarin niykurunku kay colegiadokuna 12 wata prisión efectiva kachun para Pardo Palomino, chaynallataq para Percy Chávez Avendaño. Paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna chay colusión o coludikurunku rikaw chayta ruwarunku. Chaynallataq Marino Ciriaco Ramos Cruz suqta wata paypas tiyanan. Tal otro alcalde se va wawqillaykuna pallaykuna a la cárcel. Alcalde de Ayna, kay resolución nimpas, resolución kay kay papel nin. Kaywanmi kay nichkanku rikaw, ya mana resoluciontaqa manaña ñawinchasunñachu rikaw. ¿Qué tal corrupción? Alcaldenchikkuna kantumanta, kantumanta hapichikuchkanku haykallapiraq llaqta alcaldenchikkunapas kayna hapirachikunqa. Ash vida, alcalde Cangallo igual está en problemas, ¿no? Payqa nichkanmi niytaqa manam ñuqaqa ima huchayuqchu kani, eso es mentira nichkan payqa. Igual chay Reynold Pichardopas, no, eso es mentira, ñuqaqa acaso funcionariochu kani, may contrataykuna. No, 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 pues no era por ahí, pues. Bueno, chay investigación purisqanmi hina chaytapas rimachkasunchik. Otro, otro, kayqa manan kay Ayacuchopiñachu, Ayacuchomanta rimariykunchik, Ayacuchopim chay kasuskuna pasakun, como los huayquis, los huayquis de Ayacucho, rikaw, desde Adriel Valenzuelamanta kunan pasakurun, Aina San Francisco, también de La Mar, alcalde de La Mar igual. Ahora son los profes, pero manañam kayqa Ayacuchopiñachu wawqillaykuna, manañam kayqa Ayacuchopiñachu. Kayqa riki pasakurun wak surlawpiñam wawqillaykuna, panichallaykuna. Imataq pasakun? Surlawmanta rimaspaqa nichkanchik wak Moquegua, Moquegua, Arequipamanta uraychanpiraq. Anchaypim kayqa pasakurusqa. Ojalá ama kay Ayacuchopiqa, Ayacuchopipas chayna rimakachayqa kachkarqachusmi. A ver, los profes del Tecno, mamalla, imam ima sutitaq chayqa, profes del Tecno, chay Tecnopichu chay tusunku iman chay. A veces policiakuna sutikunata churanku, policiachu, fiscalchu, no sé pi chay sutita churarunku, profes del Tecno. Quinto despacho de la Fiscalía Provincial Corporativa especializada en delito de corrupción de funcionario de Moquegua. Paykuna riki kaypi umallaykusqa tayta fiscal provincial Milton José Huancatito, chaymanta fiscal adjunto Jorge Ricardo Romero Huiracocha, ay mama ese nombre incaico, Huiracocha chay sutiqa riki inkakunamantaraq hamun. Paykuna riki wawqillaykuna paykuna kunan punchaw taqwichakurunku profekunapa wasinta nin wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi porque paykuna chay yachasqanchik profekuna qun examenta rikaw, ancha examenmanta uspaqa chay napas congresista María paytapas qhariarunku, paypas rantikusqa chay examenkunataqa profekunaman aw. Ay, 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 chay chaykuna pasakun congresista, congresista chay María Joytay ninchu paytami chay manachu chay chakinta mayllachikusqa chay nanwan asesorninwan. Ah, payya. Pay siriki rantikusqa examentapas profekunapaq. Y kunanqa kay profekunaña riki, profekunas wawqillaykuna pallaykuna examenta qusqaku riki, kaypi riki kay wiraquchakuna riki kaypi nichka riki para obtener título claro, Instituto de Educación Superior Tecnológica, claro, son profes, pe, profes. Kay warmakunallaraq kay profekunaqa riki, chayllaraq lluqsimuq riki wawqillaykuna pallaykuna, mientras María Joytayñataqmiki chay hatun chay examenpaq rantikusqa riki. Bien, tupachichkanchik chay etapa riki, chay partetaq mana willamurqaykichikchu chay congresistamantaqa, pero ali leerqanchikmi y kunan riki kay justo tupachaykachichkanchik riki. Kaypi imataq pasakun? Kay Instituto de Educación Superior Tecnológico José Carlos Mariátegui Samegua, mama may maychapira chay instituto. Chaypis wawqillaykuna pallaykuna profesor solicitasqa 800 soles a cada postulante para aprobar. Aprobanaypaq 800 chata pagachayki. 800 pues wawqillaykuna pallaykuna es plata pues plata. Manami que pima fácil conseguironqa rikaw. A veces chay examen huy sasa wawqillaykuna pallaykuna. Sí, sacar título complicadito es. Allin preparas kaptiq wichirachisunki examen, pero profesor tapuykusun. Primero tesistarqa, tesistarqa. Chay tesistaraq riki exponinqa, exponeruptikiqa aprobanki, desaprobanki, chay tapuchaykusunki riki imaynatan chay tesista ruwaranki taytakito. Tapuchaykurusunki, manachu allinta ruranki? ¿Ah? Manachu allinta ruranki? ¿Ah? Hinaptinqa, ¿ah? Hinaptinqa ya desaprobado, pues, ¿no? Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kachkan riki, kaypi 800 soleschata mañakusqa. ¿Ah? Y mana chayqa desaprobado, desaprobado. Chaymanta wawqillaykuna pallaykuna kay profekunata riki, chay uchku apaykunku riki los profes del tecno. Ande, profesores del tecnológico ninanta chikayqa tecnoqa riki, chayraq musyarunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ah, pasen la voz siquiera, qillqamuychikyá chay ninanmi nispayá. Ah, mana riki pipas rimamunkichikchu hinaptin riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, mana riki qamkuna uyariwachkankichikchu seguramente. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna kaypas kay lluqsiykaramun riki kay TikTok nisqanpi kaysi riki más de hayka nichkanmi 800.000 reproducciones mallaymam warmakunapas ari kayqa pasakun ñuqapas warma kaspay mana kayna cobraqchu kani, pero sí ha habido casos, ¿no? Pero por hacer unos trabajitos, ¿no? Trabajochakunata máquina escribir, pero apachakuspam ganachakuna kaq riki warmakuna a veces qillachakuq ruwakuyta. Había, había. Ay, sí hay, colegiopi, escuelapi negociayta munaspaqa negociawaqmi, de viveza nomás, ¿no? A veces ñuqapas pagaqtaqman kani, por ejemplo, examen de matemática, pero examenpimi, examenpi, chay trabajokuna qumuwaq hinaptin mana atiqchu kani, ya tenía que pagar un tutor, pues, yachachiwananpaq. Ah, chaynata aprobana kaq riki. No sé, kunan chaynachu kachkan imaynaya kaypi riki estudiante wawqillaykuna pallaykuna alquilakusqa cuadernonta riki 6 soles, cualquier curso 10 soles matemática. Ah, maypiraq kay, está en soles, está en soles, wawqillaykuna pallaykuna manan kayqa dolarpichu. En algún parte del Perú, imanintaq kay a veces warmakuna riki mana claseman rin completochu, siempre faltakuchkanku, mana cuadernonku riki completochachu, igualakuna, vaciokuna kachkan, hinaptinmi kaypi fotocopiakuruychik, ahí está, fotocopiakuruychik. 6 solcitos, cualquier curso, matemática 10 soles, ahí está, haciendo un negocio, wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari riki kay programa llanchikpi mas rimari, chayñata riki chaynallataq riki, imaninmi kay mama Juliana Oxenford kay congresonchikmanta, 47 luquitas para destruir el país o por destruir el país, por aprobar leyes pro crimen. Si chiqap kayqa riki wawqillaykuna, es un comentario periodístico, riki, y cada uno pa opinionninchik kan pay kaynata riki kay congresomanta opinan riki. Achkalla achka qullqita riki, pima chay 47.000 solesta ganan wawqillaykuna pallaykuna, solamente altos funcionarios como congresista, chaynallataq riki ganan BCR, BCR, chay nanakunallam gananku riki wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Pero por destruir al país, no por hacer bien. Ma rimari riki yachasqanchik hina riki kay mama Delia Espinosata mana kutiykunanta munachkankuchu, aunque qayna punchaw riki yapatawan qayna punchaw las 10 de la tarde solicitaykunku riki, qayninpapas solicitarqaku riki, 2 días para reponer a Delia Espinosa y mana kasunchu, qayna punchawpas kaqllas presentaykunku, más o menos 2 o 3 de la tarde nisqanta wawqillaykuna pallaykuna, qayna punchaw martes 18 de noviembre, mana kayqa qayninpa semanamantachu rimachkanchik, qayninpa semanaqa ñan pasarunña riki. Y mana reponenkuchu riki, 24 horasta manachu, no, no, iskay punchawta ninman, iskay punchawta manachu plazota qurqaku, kay Poder Judicial mama Delia Espinosata kutiykachinankupaq mana chayta kasunkuchu riki. Y qayna punchaw chaqaya más o menos 3 de la tarde yapa presentaykurunku documentota, inmediato, inmediato kutiykachinankupaq wawqillaykuna panichallaykuna. Pero imataq pasakuchkan ankayraykumiki mana Junta Nacional Justicia chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna kayraykumiki mana riki kay napas riki kay tribunal y wakiqkunapas mana riki kay opinayta munachkankuchu. ¿Por qué? Congresopi riki ña tramachkasqakuña, tramar ima ninantaqa ña paykuna planificachkasqakuña. Kay mama Delia Espinosata chaynataq wakiq fiscales Supremos nisqanta chay inhabilitación ruwanankupaq. Kaqay chaypi nichkan informe final pide 10 años de inhabilitación para Delia Espinosa y otros fiscales. Pe fiscalkuna, fiscales supremos como Pablo Sánchez, Zoraida Ábalos y Juan Carlos Villena. Paykunam chay fiscales supremos. Pero manam paykunallachu kachkan chay fiscales supremos. Kachkanmiki kay mama Patricia Benavides, fuerza, fuerza, kutiykachisqanku y kay tayta actual riki Tomás Galvez, rikaw, actual fiscal temporal, ¿no? Fiscal riki payqa encargado rikaw, aunque sutichan riki huk rikaw, pero igualito es pues, wawqillaykuna pallaykuna fácil entiendanchikpaq rikaw. Pero kunanqa mana chay iskay fiscalta nanqa chayna pichik wawqillaykuna maqtata atipakurqaku kay mama Patricia Benavides kutiykachinankupaq. Kunanqa iskay fiscallaña quedanqa kay Ministerio Públicopi, los fiscales del Congreso, los fiscales de la corrupción, los fiscales de los cuellos blancos, los fiscales fujimoristas. Tomás Galvez y Patricia Benavides chay iskaychallaña quedanqa hinaspa paykuna munasqankuta ruwakunqa y kay Pablo Sánchez, Zoraida Ábalos, Juan Carlos Villena paykunatañataq suspendinqaku. Y haykam kachkan tawa, tawa iskaychallaña quedanqa. Y seguramente chayman hinañataq riki Junta Nación Justicia completaykusunya nispanku fujimorista masi fiscalkunata churaykunqaku. Chaynam pasakurqa kay Junta Nacional Justiciawanpas rikaw, atipanakuy karqa kutiykachirakuraq manaraq kutiykachira chaynachkaspa rikaw, mana atirunkuñachu chayna kanqa kay nawanpas kay fiscaliawanpas wawqillaykuna pallaykuna o más riqsisqa como Ministerio Público. Ministerio Público kayna riki ruwarunqaku, kay destruirunqaku paqwaychata runankunata churaykunqa, hinaptinqa manaña pipas kay fujimoristakuna, kay mama Boluarte, kay tayta violinista José Jerí, kay congresistas corruptos, chaykuna denunciaq manaña kanqañachu. Porque fiscalmi chaykunata riki investigan, denuncian, rikaw. Y chaymantaq kutiriykunqaku kay Poder Judicialmanñataq. Poder Judicialpipas chaynallam ruwanqaku, chaymi kay ruwamuchkankuña riki chay huk investigación, mana manam chay huk propuesta nisunchik, huk propuestata rikaw, fiscal o jueces supremos nisqan mirachinankupaq. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna. Así que el fujimorismo está con todo, con todo, wawqillaykuna pallaykuna, manañam pinqakuynin kanñachu. Y leykunatapas tikrakacharisparaq, todos los enemigos políticos y judiciales o ima sutiyuqkunapas ya van cayendo poco a poco, paykunallaña atiypi quedakunankupaq. Imapaq kay mama Keiko fraudita ruwarunqa wataman hinaptinmiki mana pipas acusaqnin kanqachu. Fiscalmiki niykurunqa, no, ahí no ha habido delito, imapas pasakunchuqa, ya niykunqa riki. Juezkunata chayna tikrarunqaku hinaptinpas, aquí no ha habido delito, entonces ya se consuma el delito. Tribunal Constitucional, como no hay nadie quien acusa, aquí no ha pasado nada, entonces se consuma el fraude, wawqillaykuna pallaykuna. Pero wichinqakuma haykapipas kay wiraquchakuna wawqillaykuna pallaykuna, wichinqakuma chayñata riki kay mama de Betsy Chávez payta riki chunka wata inhabilitanankupaq riki kay Congresopi tentanakuchkarqaku, pero kunan mana atirunkuchu, mana votokuna ayparunchu nichkan riki, ten hinalla riki como candidata riki rinqa wawqillaykuna pallaykuna, pero mana chayllachu, mana chayllachu, yachasqanchik hina riki payqa wichqarayachkan kay Embajada de México nisqanpimi kaw, embajadoratamiki kay gobierno qariarun hinaptin chaypi embajadapi wichqarayachkan wawqillaykuna pallaykuna. Como manaña dueñoyuq embajada hinaptinqa cualquier momento policiakuna yaykuruspan taqwichakurunman nichkanku, seguramente chayta evaluachkan kay gobierno, huklaw llaqtakunapiq chay pasakunmi rikaw. Mexicopi, Mexicopi chayñataq kay mana Mexicopichu sino kay Ecuadorpi. Ecuadorpim chayna pasakurusqa rikaw, kay gobierno riki polician haykurun embajadaman hinaspa chay asaltaron riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki kayna asilakuqta riki hurquramusqaku rikaw. Chaynakunam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno ukupi. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari, pero astawanqa chaykamallaña rimariyninchik porque ña riki hora chayaramun ña ripuchakunanchikpa, ya son ya 9:04 de la noche. Su punchakunaq maschatan demorachaykurqanchik rikaw. Pero wawqillaykuna pallaykuna kay challataña rimachaykusunchik rikaw ripuchakunanchikpaq. Cientificokunas wawqillaykuna pallaykuna nichkanku rikaw plantatas kunanqa tarpunqaku. Bueno, esta es nueva tecnología, bueno, comprobanachiki kanqa ciertochu chayqa, porque yakullapi tarpuypas kachkanmi, eso se llama hidroponía. Chayñataq yakuwan chay humedad nisqanwan chay tarpuypas kan, eso se llama acuaponía. Kunanñataq huk cienciata rikurachimunku. Plantakunatas wayrachallapi imanllawanña, manachu chay radioyki waqan chaypi chay desarmarunki chay waqaqchanta, chay ukuchampi kachkan yana fierrucha, chay yana fierruchaman ima fierruchatapas chukachaykachinki, yana rumicha hina fierrucha, chayman chukachaykachinki hinaptinqa chutachakuykun, chaypa sutin chay iman rikaw, chay imanllawanñas kunanqa tarpunqaku sin macetas, sin tierra. Mamallay, mama ima nuevo tecnología chay hamukuchkan, sembrado con imán, agricultura del futuro nichkanku, chay chay investigación hamukuchkan. Bueno, cierto kasqan mana cierto kasqanpas chaykuna probana kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna llapan planchachu chay imanllapi, imayna imantaq chayqa, imaynataq yakuchanmantaqa, ari plantachakuna yakuchallawan kawsanmi, Ari eso se llama hidroponía, mana allpayuqlla. Pero ichaqa riki alimentanayki riki, alimentanayki chay plantachakunata, mana chayqa yakullapiqa wañuruntaqma. Pero kay imanpiqa imaynatay, imaynatay chay plantachakunaman mikuchina. Imayna chay plantacha mikuchinkiqa yanqa chayqa yanqa rimachkanki niwachkan. No, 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 no. Chaqaya chakrapi wanuchatami qunchik, chaytami chay plantachakuna mikuchakun wawqillaykuna pallaykuna. Manachun wanianki chay chakrata hinatinqa riki chay plantamiki mana mikusqa mana allintachu rurunqa, chusuyarunqa, a veces ni wiñanqapaschu, manamiki yakullachu. Ari chaynañataq riki chay samasqa chakrakuna, samas chakrakunapiq kachkan mikuy yanqaña riki watan watan chay qura ismusqan imapas ismusqan anchaywan miki chay samasqa chakrapiqa chay taqmasqachapiqa sumaqllataña wiñan ima tarpukuypas. Pero chay taqmasqapi watan watan tarpunki hinaptinqa hallpayarunmiki, chay hallpayasqapiqa manan chay alimentochakuna kanñachu, chay nutrientes, minerales, chay llapan chay nankuna rikaw necesarios o mineralninkuna rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces esta tecnología está apareciendo, mamallay mama, imakunañas rikurimunqapas kay últimos tiempos kunapiqa wawqichallay panchallaykuna, eso seqa ripuchakullanchik paqarinkama tutamantakama. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama.